Wis. Wis. Kalau melati diputihkan awan. Buat kakaca awan, buat kakaca disurung beki. Assalamualaikum, salam ulun yang pertama ulun ucapakan kepada ibu bapak, para penonton yang berbahagia di mana pun sampian berada. Amang, acil, julak menjulak di mana pun berada. Apalagi pian ini di bawah tenda, ini pang harinya handak hujan, aduhai kita marista. Lakasi banaung kalu pina garing, kasihan umanya. Juga dewan juri yang saya hormati, ini duduk berdua. Kalau tidak salah tadi ada bertiga. Juri yang satunya ini pang kemana? Ulun kada tahu, sidin pina menghilang itu pang kemana. Supaya lebih meriah, tepuk tangan semuanya. Semuanya awan. Umai kakanakan ini lalu di muka mengganggu konsentrasi aku tampil di sia. Tapi lah kanakan ikam kada papa. Sadang buka-buka inya kahimungan, aduhai dirawa. Maka baju kuning kalu pina larut itu di sungai sana. Untuk kakanakan tadi, tepuk tangan semuanya. Banyak yang batakun siapa ngaran ulun, si bungas bamadihin. Perkenalkan, nama Muhammad Syarifuddin, dipanggil Arif tapi bukan Udin. Ulun mohon banar jangan dipanggil Udin, karena Udin itu sering dibully, kasihan bukan main. Tidak pernah benar ujarnya Salahuddin, Udin gagilaan ujarnya Sarapudin. Udin yang murah, haraga murah juga pang babau, itu ngarannya sardin. Lah sardin. Kalsel Book Fair ini diselenggarakan bubuhan dinas yang mengurusi ini perpustakaan. Mudah-mudahan ini kita doakan. Ayo membaca ini kita galakan. Mudah-mudahan didengar oleh Tuhan. Juga kita ini pang memohon kepada tempat baca, terutama perpustakaan. Mudah-mudahan itu pang dibersihkan. Jangan sampai ini pang marigat aku galianan juga tentunya pada perpustakaan. Ini mic-nya mati, aku pang takajut. Kuciak-kuciak bilang baliuran. Orang yang maurus ini di belakang pina handak bagayaan. Untuk yang maurus ini pang mikrofon kita beri tepuk tangan. disebut. Ini pang berarti pantun harus disebut. Inilah tentu sebagai aturan madihin harus diturut. Kalau malati sudah diputikakan, buat ka kaca surung dah lawan baki. Ayo membaca kita sabarataan, ayo pang membaca itu dibanyaki. Nang ngaran membaca harus dibiasakan dari sejak dini, dari dalam buayan. Walaupun membaca itu pang manfaatnya itu tidak instan. Nang ngaran membaca itu banyak macam. Membaca Al-Quran hati jadi tentram. Membaca puisi imajinasi berhamburan. Ini pang kanapa harinya lah hujan. Ini hujan, ini pertanda rahmat itu dari Tuhan. Marilah kita ini pang berdoa kita samuaan. Mudah-mudahan hujan diturunkan. Ini mikrofon kada papa kalu basah. Kalu ulun satrum timbul galugupan. Tapi tak mengapa misalnya ulun satrum. Tapi tak mengapa ulun pang di sini banyak banar gangguan. Tapi lah ini tunggu tidak mengapa ulun banyak gangguan. Entah mengapa ulun di hari ini aduhai marasa gugup. Awak manggetar hati gagalugup. Apakah sedang ulun jatuh cinta atau pina mabuk? Tapi tak mengapa misalnya ulun mabuk, parak lagi ini ulun siup. Asal kakamban habang yang di balakang sana itu sidin manjinguk. Misalnya ulun siup, ulun tidak mengapa, asal buhan pian lawan ulun hakun maurut. Membaca itu banyaklah macamnya, itu sungguh asik. Membaca buku pengetahuan tak sempit, membaca tulisan A B C D sampai Z, membaca Al-Quran dilancari batajwid, membaca buku nikah jujurannya sakit, membaca binian itu pang lah sulit, membaca kode itu sangat rumit. Tapi satu hal membaca paling asik, membaca buku amal karangan Rakib Atid. Rakib Atid. Ulun di sini, ulun pang jujur ini wani swear, nang ngaran membaca ini ulun pangoler. Akibatnya otak buntu bajalan kiwir-kiwir. Tapi tak mengapa itu pang ternyata banyak yang pangoler. Minat baca orang Indonesia peringkat yang terakhir. Inilah tentu sebuah pengamatan yang membuat gigir. Haraga buku nang bagus-bagus itu mahal-mahal, tiada yang mentraktir. Bila nukar buku, makanan tersingkir. Bila handak buku murah, langsung datang itu pian ke Kalsel Book Fair. Alhamdulillah, hujannya sudah reda. Ulun bamadihin ini kawa dilanjutkan, itulah tentunya. Kada apa-apa misalnya pian tatawa, asal dewan juri ini sudah tanganga. Jakanya sidin ini sudah wanita, pastilah tentu sudah jatuh cinta ini dengan saya. Tapi sayangnya bubuhan dewan juri inilah pang pria. Tapi tidak mengapa ulun di sini itu hakun haja. Sadang gin sudah madihin kita akhiri. Maklum penonton kada tapi mendengari. Ulun lihat ka kanan dan ka kiri, pina nyaman banar itu hahahihi. Sambil bapandiran ka kanan dan ka kiri, ulun di muka kuciak-kuciak bilang taliur basi. Tapi panontonnya pina asik banar itu bamainan HP. Tapi tak mengapa, ulun sadar diri. Umpama banyak salah, banyak hilapnya, mohon dimaafi. Semua bertepuk tangan, madihin kita akhiri. Ampar-ampar pisang, pisangku balum masak, masak sabigi dihurung bari-bari. Umpama salah kata atau salah ucap, mohon ampun, maaf diridoi. Kotabaru gunungnya bamiga, umbak manapur itu di sala karang. Mungkin baru ini kita berjumpa, mudahan nanti pian bisa sayang. Ilahi, ilahi lah sadang, sadang bahanti. Yes, yes. Follow Instagram ulun lah. Yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.